Faint o arian sydd ei angen arnoch chi i fyw? Mae'n bwysig gwybod. Mae faint o arian y byddwch chi'n ei dynnu o'r busnes ar gyfer hyn yn cael ei alw'n dyniadau. Dyma'r swm o arian y byddwch chi'n ei dynnu o'r busnes. Rhaid i chi baratoi cyllidau bersonol ar gyfer byw sydd wedi selio ar gostau cartref. Dyma'r lle afswm y mae angen i chi ei dynnu o'r busnes er mwyn talu eich costau byw. Sylwch mod i wedi dweud faint sydd ei angen arnoch chi, nid faint y byddwch chi'n ei hoffi ei dynnu. Cofiwch, mae angen selio'r tyniadau ar yr elw rydych chi'n ei rhagweld y bydd y busnes yn ei wneud. Allwch chi ddim tynnu arian sydd ddim yno. Mae nifer o dempledu yn y modiwl hwn i'ch helpu chi baratoi eich cyllidau bersonol ar gyfer byw. Mae un o'r rhain yn edrych ar gostau eich catref dros blwyddyn gron. Mae'r ail yn rhannu'r swm yma'n symiau misol. Mae'r templedu'n rhestru nifer fawr o wahanol gategoriau. Gadewch i ni edrych ar y rhain. Yn gyntaf, eich biliau mawr. Mae hyn yn cynnwys pethau fel adaliadau eich morgais neu chrent, a hefyd ardrethu ar dreth gyngor. Byddwn ni hefyd yn cynnwys gwres nwy a thrydan yn y fan hon, a hefyd ffonau, ffonau symudol a chostau er gyfer ar gyfer cysylltu ar hyngrwyd neu fand ang. Mae'n gymharol rwydd cael trefn ar y rhain. Y cyfan sydd ei angen yw edrych ar eich biliau i gyd dros y flwyddyn ddiwetha. Gwnewch nodyn o'r cyfanswm ar gyfer y flwyddyn, ond cofiwch nodi'r symiau misol hefyd. Mae'n debyg y bydd rhai misoedd pan fydd biliau'n uwch neu'n is na'r cyfartaledd. Er enghraifft, mae gwres fel rheol yn costio mwy y misoedd y gaeaf. Mae bwyd yn wariant mawr hefyd, a chostau'r car a theithio. A pheidiwch ag ynghofio cynnwys y swriant hefyd. Y swriant y t a'i gynnwys, a y y car yw'r prif rhai. Ond cofiwch gynnwys unrhyw gostau y swriant eraill sy'n gennych chi hefyd. Beth am unrhyw waith at gyweirio ar y tŷ? Faint fyddwch chi'n ei wario ar waith fel hyn mewn blwyddyn? Efallai na fydd gennych chi'r union symiau ar gyfer hyn ac fydd rhaid i chi fwrw amcan. Wedyn mae dillad asgidiau hefyd, a chostau iechyd a chostau meddygol. Oes gennych chi gynllun deintyddol, ac os rhaid i chi dalu am presgripsiynau hefyd. Cadwch olwg ar bolisi Llywodraeth Cymru ar hynny. Nawr edrychwch ar eich cymdeithasu a adloniant gatref ydych chi'n talu yn bec yn tyledu, pam yr aml y byddwch chi'n mynd allan gyda ffrindiau. Faint y byddwch chi'n ei wario ar ben blwyddi a datliadau eraill, beth am wyliau neu ar arian poced y plant, prydau ysgol neu dripiau ysgol. Mae'n hawdd ynghofio rhai o'r pethau hyn ond dyw hi. Oes gennych chi unrhyw fenthygiadau neu gytundebau hir bwrcas? Oes rhaid i chi wneud taliadau bob mis ar gerdyn credyd neu gerdyn siop? Yn olaf, beth am gynlluniau cynnilo neu bensiynau fyddwch chi'n talu'n rheolaidd i gronfa. Cofiwch gynnwys hynny pan fyddwch chi'n gwneud eich gwaith cyfrifo. Rwy'n sylweddoli ein bod ni wedi symud yn sydyn drwy gosta'ch Lawr Lawrlwythwch y templedu er mwyn gwneud pethau'n haws i chi'ch hun. Mae popeth rwy wedi sôn amdano wedi cael ei restru ac fe allwch chi wneud nodyn o bethau wrth i chi fynd yn eich blaen. Byddwch yn onest â chi'ch hun wrth i chi baratoi eich cyllideb bersonol ar gyfer byw, a byddwch yn realistig hefyd. Mater o fod yn ymarferol yw hyn, wedi'r cyfan, pwrpas y peth yw gwneud yn siŵr faint mae'ch busnes yn gorfod i'w wneud er mwyn i chi a'ch teulu allu byw.